Si Akashvani Itanagar e, supak siyum ke Adi pebum irob lendung tana kídínge kerayalum pelu talok tatpai lubina si Tabang Tali. Prime Minister Narendra Modi bí bomolonga longum kope Poland delokke Ukraine em hilokke lokke ila kangko yi bomdak. Prime Minister Narendra Modi bí mibo enlen gedakla pokan bidone Poland de India lok Central Europe lok pehekore ibo hekolok dudayana bonyipe idung. Modi bí lukan bidone India elang Poland de democracy ayon lokom pluralism idola country anyie mejing kenjing bohekolok rumne bonying agerem aipe gerbohedung. Prime Minister bí lukan bidone Ukraine lok President Volodymyr Zelensky ke tomtat kolok Ukraine em kom kanggo idola aina lubuk kebangem babo hiye delokke Prime Minister Narendra Modi bí Indian Prime Minister lokke Ukraine nation em kanggong genape ibodung. Modi bí ludone Ukraine lok President Volodymyr Zelensky me Ukraine mimak legalok yayu bedangem malen dope kom lupo hubom ye emla agomem bikan nentung. Namsai district lok judicial jail mihi patek dungkuem penla dungnyok kuna mili hodong ami kídíngem police e ardarupe mabom dola umin bom tungku. Arjun Kanda delo Robin Surin bínyim bodi kong delo umtoku Piyong Kachari molelok Mineswar Dihingia me kojedi kong longa delo Biga Hamur molelok umtoku delokke akpi napena mili hodong atimana ami Gopal Munda me 2:30 AM delo bík ruge kolok mabom dola umtoku emla Namsai lok SP Sangay Thinley bí lukan bido. Supreme Court e order kakot ko molen bomdola social media platform lo RG Kar Hospital Kolkata lok rape delokke murder case hok video clips delokke photo mimang kídíngem labin dongkupe lukan bilentung. Chief Justice of India DY Chandrachud bí direction him dungi gedola bikan gebo tung labin dongkupe. Indian Meteorological Department e Eastern delokke North Eastern delo Southern mole amolo pedonge bojepe opeko monmangem bikan len botung apena longa elok weather legangem. IMD e lukan binam lo West Bengal, Sikkim, Arunachal Pradesh, Bihar, Jharkhand, Odisha, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram delo Tripura lo 25 August polo lope pedonge bojerupe obomye. Arunachal Pradesh lok Tirap, Longding, Changlang, Anjaw, Lohit, Lower Dibang Valley, East Siang, West Siang, Subansiri, Upper Subansiri delo Keyi Panyor, Papum Pare, Pakke Kessang, East Kameng, West Kameng delo Tawang district lo kom pedonge bojerupe oye. Delokke Itanagar lokom 26 August lope pedonge oye emla luno biru lenbomtung. Arunachal Pradesh State Disaster Management Authority e kerayalumpe akeng high risk glacial lakes Tawang district delo Dibang Valley district lok glacial lake outburst flood lenpeko amo him porikiang ila kanggo tatgong bodope melik bomtung. Delokke team meliknam kídí him Tawang lok Aum tapam kana lakes delokke Dibang Valley district glacial lake aum pesonam kídíngem kanggo yi bomye. Eying kolang akpi member team e anini pe koje dikong delo enden bomkai. Mipu mole lok lakes anyiem kanam legape. Tawang team em Tawang Deputy Commissioner Kangki Darang bí bodikong delo Mago mole Thingbu circle pe enden bomkai emla lukan bilentung. Arunachal Pradesh lo eying anyi kolang kenit glacial lakes ko kadung. Nolu lutadagom him Akashvani Itanagar lokke tatpadung. Adi Bane Keba lok Academic Board e Annual Excellence Award 2024 lokkem board examination lok topper pana kídíngem bidope College of Horticulture delo Forestry Auditorium East Siang District lo koje dikong delo pebuem ibomto. Padma Shri Awardee Yanung Jamo lego Sangeet Natak Akademi Awardee Olen Megu Damun bulu 61 plus achiever angu angu obak lok board lok topper pana kídíngem amanem bigeboto emla lukan bitung. PHE delo Water Supply Minister Mama Natung bí koje dikong gíkena delo Union Jal Shakti Minister C R Patil me bík office lo Karik hidola Government of India e bigur bohinam share rupees 457.59 crore JJM pebolok denla pending laduna abar him bilan bodope rogu bomtung. Natung bík Union Minister me rogu bomnam lo 60.79 crore abarem support activity delo water quality monitoring delo surveillance obak lok guidelines ayan lok bidope rogu bomtung. Union Minister bí Natung me toga agomem lokan bidola 60.79 crore abar him polo punyi ara lo bidope kobomtung. Natung king MLA Iling Talang, PHE delo WS Commissioner Pawan Kumar Sain bulu engur mungetung. Sim ke lutade debong.